lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yaphakrwi, Jonojati yakarwi, Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP Jonojati yakarwi, Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP Jonojati yakarwi, Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini chwng belai khe tongthokma din, belai khe hambai ma rwo. Tini puilano chini media kok thumnairokno belai hambai ma rwo. Tamoni hwnba tini nahai sarik jora khub kaham sal. Tamoni hwnkhe chwng tini nukjakha chini BJP party ni Jonojati Morcha committee ni 30 Bagma mandal ni purano borok oro phaiwi chini Tipra Motha o yak manju phaikha. A jagani bisingo chwng nugo tabukni je President Umesh Jamatia, bo President Jonojati Morcha ni. Chwng o jaga nugo Pabitra Jamatia, ex General Secretary, State Yuba Morcha ni. Chwng o jaga nugo Rathindra Jamatia, Executive Member, ex Executive Member. Chwng o jaga nugo Seva Jamatia, Assistant General Secretary tabuk Jonojati Morcha ni. Chwng oro bo nugo Hemanta Jamatia, General Secretary, Jonojati Morcha ni existing General Secretary. Hwnkhe chwng o jaga nugo Thomas Jamatia, bo member Jonojati Morcha ni, tai Sanjit Jamatia, member of Jonojati Morcha ni. Hwnkhe chwng o jaga nugo bongni agini je mondol, jeta Bagma, 30 Bagma mondol ni pura je oro bumung list tongmani, borok jotono pal khaiwi tini thansa ni yapri o borok haphaikha, bongni yak oro manju phaikha. Ani bagwi chwng borokno belai khe hambai tei khakchangma ma rwo. Chwng puito khaio, Tipra Motha o pal khai chwng chini dophani kaham, chini thansa ni bagwi chwng samung khainani. Aboni bagwi a thansa ni kubui no nuhurwi borok tini oro phaiwi manjak phaikha. Tipra Motha long live, tei Bubagra Maharaja long live. Tini chwng BJP yakarwi, Bharatiya Janata Party no chwng yakarwi Tipra Motha o joining khlaikha. Chini uddesyo, chini laks wngkha Bubagrani dreams, chini Maharajani dreams, Greater Tipraland ni je ideology no chwng phainai salo o dopha existence ni bagwi o fight, Greater Tipraland ni fight o chwng fully chini life no commit khainani bagwi, dedicate khainani bagwi chwng tini Tipra Motha o chwng joining khlaikha. Chini life o tongsak chwng dophani bagwi, dophani existence ni bagwi chwng fight khainai. Tei Bubagrani imang je Greater Tipraland no chwng until and unless success wngya sak, boni bagwi chwng chini life, chini joto phan no chwng rwui Greater Tipraland ni imang chwng success khlainani bagwi chwng tini Bharatiya Janata Party bo yakarwi Tipra Motha ni thani chwng joining khlai phaikha. Hambai belai khe. Chini media rokno belai no hambai ma rwo. Aro borok tini phainai chini o joining program o mwchang rw phaimani bagwi. Teibo ang hambai rwo chini oro Sir Anthony Tipra Motha ni wngwi nai. Bo tini chwng bai o program no naithok khlaimani bagwi. Tei ani pal song tei sara Tripura o news no nai tongnai rokno belai no hambai. Ang tini o oro no kok sanani muchungmani khe omo hai. Chwng Bharatiya Janata Party ekta national party. Sara Bharatborsho o Modi ji ni jeto sorkar, kendro bo sorkar, Tripura rajyo sorkar. Tini a bortoman ruling o tongwi tani yakarna nang ba kwbangma borok swngwi mano. Tani a ruling o tongwi tani o borok rok yakar kha. Tani hwnkha hwnkhe chwng state level o dirgo bosor BJP sorkar jeto cholu paltaino chwng khaithani o kwbangma Golagati hwnwi, Jompui hwnwi, Churilam hwnwi sara Tripura o chwng bakhugwi, hapung hathai bakhugwi chwng feel khai cholu paltai chwng tini toiphaiwi sorkar toiphaimani. Phiya 3 bosorni jeta bisingo, bisi 3ni bisingo chwng tangwi tabuk abono chwng tini o chajakya ba chwng tini yakarwi Bharatiya Janata Party ni yakarwi o Tipra Motha phainani nang, aboni mul wngkha hwnkhe omo hai, tini election ni muhurte o jottono sai mano, tini state level ni joto jonojati khainai rok, neta rok, GS president rok porjonto, borok porjonto oro kunu dam manya, borok oro kunu borokni kok nangya, borok oro mungsa phano borok ekdom chukya. Haino dustbin o khikhlaiwi borok kap laimang, kap laimang, kap laimang, Tini jora Agartala o jeta jonojatini trito leader rok kaplaimani omo hai kheno borok tini bwkhani paichok yangwi tongo. Aboni bagwi chwng solution kebo nukya, aboni bagwi chwng tini o oboni decide khaikha, o Tripura rajyo o ektai chini Tiprasani bagwi solution, Tiprasani bagwi jeta khano lengla rwnai o dophani bagwi hwnkhe chini Bubagra, aboni bagwi chwng Bubagrano a saka paithago decision nakha, chwng a thansano poito khaio, Greater Tipraland no chwng poito khaio, abo salsa success no wngnai, a chobabo jottono no a Bubagrano loge rw phaibai di hwnwi ang tini kok kwcharnani muchugo a media ni bisingtwi, tei sara Tripura rajyoni khanani bising hoite starting wngnai, abo chwng 30 bagmani sudo no simi chwng tini phaiya, kwbangmani sara Tripura ni state ni jeta jonojati ni netritwo khainai neta neti kwbangma leader continuously phone bai communication khai tongo. Aboni bagwi baksa ground level o jonosobha ni bisingtwi jogdan rwnai, tei khwnasoni bising oro phai jogdan rwnai, norok just news simi nai tongna, ang abono lukurokno koboknani muchugo. O Tripura rajyo o, o ADC election o Maharaja Bubagrano kebo rukuk narwk maya, abo pass wngnai nwngnai, joy wngnai nwngnai, abono ang confident wngwi no a ruling abo tongwi phano borok o takni ADC election o a borok ADC o borok a seat no kwmajaknai, borok jonojati rokno kha phurwi maya, jonojati rokni kha no borok methewi maliya, aboni bagwino sara Tripura jonojati mondol hoite, district ni hoite, state ni hoite neta rok jottono abono borok jottono kha pengya ba kha lumlaijak, jottono phone switch off khainai jar jar nogo tini o tongjak jonojati neta rok. Aboni bagwino chwng tini puila yapri rwkha, bwskang salo joy wngnai Bubagra, a jottono Bubagrani yapri no jottono yapri sejak. Ang se kok saino, ani kokno mwthakha, jottono hambai. Ang sanani muchungmani khe hai, chini 30 Bagma mondolo jeibabe chini jonojatino BJP jara netritwo khlainai, district o khlainai rok porjonto si tak thangnai ni o sama hai, jonojati rokno kuno dam rwya borok. Tei chini 30 Bagma mondolni MLA borok ekanaya tontro samung tangwi, hani bangwi chwng chini 30 Bagma mondolni jonojati morchano, morcha srok jottono thansa mothano kwrak khlaini bangwi chwng yapri baksa khe tini oro phailaikha. Bwskango chwng Tipra Mothani je batainai, bonono chwng joyjukto khlailainai hi asawi chwng tongo. Bo oboisoi bo wngnai, joy bo wngnai, hani bangwi chwng oro tini phaiwi joining khlailai phaikha. Haino, omo haino aswk sawino ani kono parekha, jotono hambai. O, ani bumung khe Umesh Chandra Jamatia.